De todos los confines cósmicos del universo se reúnen aquí, en el Salón de la Justicia, las más poderosas fuerzas del bien que se hayan visto. Superman, Batman y Robin, la Mujer Maravilla, Aquaman y los gemelos fantásticos Sun y Jaina con su mascota espacial Gris. Todos dedicados a preservar la paz y la justicia para la humanidad. Los Super Amigos.